Baby wam, yazi bayandika kulaa tinarha leya, kulaa tinarha bayandika nyhani. Andiyazi ngasesibuyela apha eBhayi. Yazi uba sithandwa sam, bathi mna andinawuze ndithandane nawe mna, wena ndithandane nawe wena unje. Ndinjani tanini? Ndikhomba bayazi kaloku uba money talks, ngikamasipala kaloku. Yithi ndithi ke baby. Yintoni lena? Yintoni lena? Hayi bo, uyithatha phi le nto? Yintoni lena? Yintoni? Nantsi ibhalwe power nje. Yintoni power dlala? Ipower ngamandla baby. Amandla ntoni? Power. Amandla ntoni? Amandla ntoni? Ibhalwe Kude ntoni? kubhalwe pure bedroom power, super strong, size, performance, stamina, super strong Oh. bedroom booster products. Uyintoni wena kwinto ze-booster ze-bedroom? Mamela baby, uyambona u-bedroom boosters, ntoni power bedroom boosters. Xa uklina wena apha eroom, zithengele wena into special zizawutyiwa nguwe zoyi-2. Ingathi ngokuzitya ngoku iawari funeke zibekala ndisezilapha kuwe emzimbeni. Uzayiklina laa room wena sithando sam, uzawubona soze ube Yintombi nangxaki. le apha? Yintombi le okanye yindoda? Ipower kaloku, ipower ngumntu onamandla. Ayisuba bekungazuzotywa ntombi sisipatana nje. Hayi bo baby, yintoni nawe ndimane le nto? Benditsatsho ke mntu wam phaa ile Andiboni cleaning apha, kubhalwe sexual activity. Andiboni sexual cleaning. activity, uklina sexual. Uyenza ngepower yonke into oyenzayo. Ngamandla baby. Phequla nebhedi uwedwa. Uyayibona loo ndoda ifit? Uphequla ibhedi, akho nithi noba ufuna omawawo bakuphakamisa ibhedi. Power baby bedroom. Ndiyakucela ngokuqesha uzitya ngoku, uzawubona mna siye ndawo namhlanje. Ndiyakujonga mntu wam usebenza ukukoko wedwa apha kamani nomawawo useholideyini. Sirayithi soyi-2. Sela ngoku uphathela amanzi. Ndinxilile. Locaba ndifundanga. Awufundanga njani na baby? Locaba ndimunye. Yinto ngoku? Power baby bedroom cleaning. Ntoni noba babhatyase ucleaning. Sapha ke xa ungazi le nto. Oh, uyozisela ngokukhawuleza ke mntu wam. Ndiyosela nto? Iipilisi ezi. Ndizisela ukuthini kwazo? Kube noklina kaloku phaa ibedroom. Power. More power. Locaba ndingatata. More power.